Olu lusasazo ngqo lwendaba kumagumbi ethu osasazo kundlunkulu we-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo ziphambili. Abaqhubi nabasebenzisi bezamandla jikelele kweli baza kungena nzulu ezipokothweni njengoko isebe lezimbiwane zamandla lingqinisise ukuba ziza kunyuka zombini iintlobo zepetrol nediesel kuquka neparafini ezinzulwini zobusuku. Uyavala umthombo wekontraka zezigadla zabucala ezinkinkisha amanzi kumasipala waseTshwane njengokuba lo masipala ephehlelela izigadla zamanzi zawo eMamelodi ePitoli namhlanje. Kwezemidlalo iKaizer Chiefs iphehlelela iqela labasetyhini okokuqala ngqa ezimbalini kumsitho obanjelwe eDaveyton. Molweni emakhaya nanguvimba esinilungiselele wona ngokuhlwanje. Abaqhubi nabasebenzisi bezamandla jikelele kweli baza kungena nzulu ezipokothweni njengoko isebe lezimbiwane zamandla lingqinisise ukuba ziza kunyuka zombini iintlobo zepetrol nediesel, kodwa abaza kuthwaxeka nangakumbi ngabasebenzisi beparafini abangathathi intweni kakade. Ukanti urhulumente ungenelele kulo mbhodamo ngokucutha irhafu yamafutha nge-R3 ilitha isithuba esingangenyanga. Ingxelo epheleleyo iyalandela. Umphathiswa wezonxibelelwano nobuchwepheshe uSoli Malatsi ungqinisise ukuba ochongela ukunikezela ngeenkonzo zokuza nenkqubo yenkxaso-mali yeziko losasazo lweli i-SABC ugqibile umsebenzi wakhe. Ethetha oku kwinkomfa yotyalo-mali kweli ziko lwengqungquthela laseSandton, Malatsi uthe isebe lakhe liza kungqubisana intloko ne-SABC nesigqeba sezezimali sikazwelonke mayelana neziphakamiso ezilandelwa luthethathethwano nomphathiswa wezezimali ukuze kukhethwe eyona ndlela ichanekileyo. Kwinkomfa yesithandathu egxile kutyalo-mali kweli iSAIC 2026 kuvakale ukuba ngokuphathelene nenkqubo yenkxaso-mali yeziko losasazo likazwelonke i-SABC onikeza ngeenkonzo zayo uqukumbele umsebenzi wakhe. Utsho njalo umphathiswa wezonxibelelwano nobuxhakaxhaka beli xesha eseleka ngelithi banothethathethwano oluzayo njengesebe kanye nebhodi ye-SABC mayelana lenkqubo yenkxaso-mali Kambeke baza kungqobanisa intloko naye nomphathiswa wezezimali ukuze kuhlengahlengiswe iziphakamiso zebhodi. On the SABC funding model, the service provider completed the work on the funding model. In fact, we've got an upcoming engagement from the department side with the board of the SABC on the funding model, and also engagements with the Minister of Finance. Any decisions about allocation of monies in South Africa has to be done by National Treasury. So me and the Minister of Finance have an upcoming conversation about what we got from the funding model. Kananjalo kwintetho yakhe umongameli weli uCyril Ramaphosa ukhankanye iphulo lika-Operation Vulindlela elijolise ekuzeni nenguqu kuqoqosho, ekuzeni nolungelelwaniso lwentsebenziswano kumasebe nasekunciphiseni inkcitho nomngcipheko wotyalo-mali oluza kweli. We set up a facility, a structure that we call Operation Vulindlela, meaning to open the way in isiZulu, helping us to get rid of the silo mentality that often prevails in government. Its mandate is simple: to reduce the cost and the risk of investing in South Africa. Kanti ke eliqonga leSAIC lijule ijaco ekubeni linkqenkqeze phambili kwilizwekazi iAfrika ekuvuleni amathuba asisigxina otyalo-mali. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Umkomishinala wamapolisa kuzwelonke uFani Masemula uthi amapolisa alandela umkhondo wokuba abamba abantu abaphembelele ubundlobongela obenzeke kuGompo eMpuma Koloni izolo. Kwesi siganeko kutshiswe izithuthi ezili-10 zabemi base-Ethiopia naseSomalia nabaqhuba amashishini ezibhaza. Buyela esiqhelweni kwisixeko sakuGompo emva kwemigushuzo nephele ikhatshwa ludushe. Osomashishini bacholachola okushiyekileyo nalapho iivenkile zabo zisavaliwe. As a community, we are not happy what's happening in the area. And as you see, there's a lot of shops and a lot of cars burned, which is cost a lot, and people, they are not happy. They are in fear now. They are not opening their business at the moment. Ukanti amapolisa athi sele ezokunqakula umntu mayelana nesisehlo kungekudala. It is uncalled for, and those that are involved, they will face the full might of the law. We
We know who they are, and we'll collect them one by one so that they end up accounting for what they have done. Kusenjalo inkulu baphathiswa ephondo uOscar Mabuyane uthi bafakana imilomo kunye nabasemagunyeni kwilizwe laseNigeria mayelana nalo mcimbi. Kumkani yalapha enye ikumkani yamaRharhabe ayikho enye ikumkani. Unozakuzaku waseNigeria apha umbhalele umphathiswa ubawo olamula wandibhalela nami leta kwezinsuku zimbalwa zigqithile ecacisayo necela uxolo kubantu base-Eastern Cape ngalento eyenzekileyo. Kulindeleke kubanjwe intlanganiso nomzowozakuzo waseNigeria ngomhla wesibhozo kwinyanga kaTshazimpuzi. Abongile Yangis kwiindaba ze-SABC kuGompo. Ngokumasibuyele kwinqaku lethu lokuqala elithi abaqhubi nabasebenzisi bezamandla jikelele kweli bazawungena nzulu ezipokothweni njengoko isebe lezimbewu nezamandla lingqinisise ukuba ziza kunyuka zombini iintlobo zepetrol nediesel kuquka neparafini exhomeka nobomi. Ukwenyuka kwala maxabiso kukhokhelela ekubeni abaqhubi baxalathelane ukuya kwigaraji bagcwalise izithuthi zabo besexhaleni. Ukanti Santaco ilumkise ngelithi ukwenyuka kwamaxabiso epetrol kuza kubeka uxinzelelo olongezelelekileyo kushishino lweeteksi kwaye oko ngokuqinisekileyo kuza kuchaphazela abakhweli abangathathi ntweni kakade. The petrol hike is going to affect us badly as an operator. As much as if you were making 4,000, now you'll be making 1,000 profit out of the whole trip, of which is going to affect us badly. We don't know how the government is going to assist us, since, well, we don't have any incentive from government to assist us with petrol. Isebe lezimbiwa namafutha linqinisisile ukuba ilitha yepetroli iza kwenyuka nge-3.06 ezinzulwini zobusuku, idiesel yenyuke phakathi kwe-7.37 kunye ne-7.51 ilitha. Lo gama iparafini iza kuxhuma ngenkuntyula ye-11.67 ilitha. Usekela mphathiswa wezimali umnumzana David Masondo uthi urhulumente uzama kangangoko ukucutha indleko zokuphila nanjengoko isaqhubeka imfazwe kumbindi mpuma. Yes, we don't know how long will this war in the Middle East last, and then from time to time we will review what are the measures that we need to undertake. Abaqhubi ezindleleni basexhaleni ngalamaxabiso ngelithi ubomi sele bunzima kakade nanjengoko izinga loqoqosho liqhwalela. I'm worried about shortages of fuel. Not that they are at the moment, but if it does happen, this will affect a lot of businesses, not just me. And it's very worrying, I think, for everyone, because everything's going to go up, the food costs. This is now the 5th petrol station I've been to with my son. Everything else, all the other petrol stations are empty. Ingcali zicebisa abaqhubi ukuba bakuqonde ukubaluleka kokunakekela izithuthi zabo njengoko oko kuncedisa ukuba kucutheke indleko zazo ebudeni bexesha. Izigadla zabucala zokusamanzi eluntwini zisakuba into yezolo ukusukela ngomso kwisixeko saseTshwane. Ikomiti kasodolophu yesi sixeko iphehlelele iphulo lezithuthi ezintsha iMamelodi ePitoli ukuqala imingeni eqhubekayo kwezamanzi engqamene nokuqhokeka kweziseko zophuhliso kwezinye ingingqi zesi sixeko. Icebo lesixeko saseTshwane lokusebenzisa abagqithisi benkonzo babucala bezigadla zamanzi lingenjongo yokugcina imali nokunqamla urhwaphilizo oloyanyaniswa nezigadla zamanzi nokuthe kwanyasha igama lalo masipala kwiminyaka yakutshanje. From the 1st of April, we are moving 100% to city-led water tendering. There won't be any service providers that will be providing water for the city. Ekambe njengomqaliselo wokhuseleko iTshwane ibeke bucala i-126 million rand yokukhawulelana nezigadla zamanzi zabucala ngexesha likaxakeka. Kunjalo kuhlahlo lwabiwomali lakutshanje olushicelelwe kuqulunqo luka-2026-2027 umasipala wehlise inkcitho kwizigadla zabucala zamanzi ngomyinge ka-79% ukusukela kwimali engaphaya kwe-600 million rand ukuya kwengange-126 million rand. We've 13 in service today, and the remaining 2 to be deployed next month.
This brings the city's fleet to 41 municipal tankers and signals a deliberate shift away from an outsourced model that proved costly and difficult to manage. Kananjalo iTshwane inendawo zamatyotyombe ezingaphaya kwama500 kunjalo nje iziseko zophuhliso ziqhokreke ngokumandla de kwezinye indawo zingabikho kwaphela ke ngoko isixeko siphantsi koxinzelelo ngokuxhomekeka kwizigadla zokuthutha amanzi. They must prioritize of formalizing the squatter camps. The squatter camps, they cost a lot of money for the government. There must not be permanent trucks to give us the water. We want the water from the pipe. We spend over 600 million from human settlement for the provision of water only. We spend 100 million on sanitation. Therefore, we want to make sure that we bring alternatives. Ukanti ke kule 20 million rand ebekwe bucala kulonyaka mali esisixeko sijolise ekucwangciseni izigadla ezilikhulu zeke ukulungelelanisa ukhuseleko nentembeko ezizigadla ziza kubekwa esweni ngezixhobo ezilandelelela imizila yazo yaye zilandelwe nangamagosa esipolisa esixeko ukuchasana nesigrogriso. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo xahlabela mgama. UMzantsi Afrika ubhalise ukunyuka kwemisebenzi kwikota yesine yonyaka ka-2025 nalapho bekufumaneke amathuba engqesho afikelela ku-18,000. Ngokutsho kweziko lenkcukacha amanani ingqesho esisigxina kwicandelo elisemthethweni nayo inyuke ngomyinge ka-0.1 kwikota ngekota ephakathi kwenyanga kaSeptemba kunye noDisemba ka-2025. Amanani amva nje ajonge inkcukacha zengqesho phakathi kukaSeptemba noDisemba wonyaka ka-2025. Umlawuli weziko lenkcukacha manani uthi amanani abonisa ukunyuka kwengqesho kumacandelo ahlukeneyo. Total employment increased by 18,000 quarter on quarter from 10,533,000 in September 2025 to 10,551,000 in December 2025. This was due to increase in trade and business services by 37,000 and 17,000 respectively. Ingqesho yesithutyana nayo yonyuke ngomyinge ka-0.4 kwikota ka-2025. Part-time employment increased by 4,000 quarter on quarter from 1,113,000 in September 2025 to 1,117,000 in December 2025. Wekhosatu weParlamente uMatthew Parks uthi imfazwe yasembindi mpuma inganefuthe elibi kwimisebenzi eMzantsi Afrika. We've overcome load shedding at Eskom, but the price of electricity is still too high. We've seen a return to capacity. Not far enough, but progress at Transnet, which is key to mining, manufacturing, agricultural sectors and jobs. We've seen Metro Rail reopening lines. Some more progress needs to be made. And we do fear that those will be under severe threat now with international oil price hikes because of the war in the Middle East. Ithemba lokuba ukukhula kwamathuba engqesho kungaqhubela phambili kwaye nemfazwe eMiddle East iphele kungekudala. Ikomiti yesikhawu yeParlamente ephanda ngezityholo ezaphakanyiswa ngumkomishinala wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi ayikaqiniseki ukuba iza kuyiqukumbela nini ingxelo yayo yokugqibela. Le komiti igqibe ukuba icele umda omtsha ukuqukumbela umsebenzi ekupheleni kwenyanga kaJuni. Kodwa usomlomo weParlamente uNkosikazi Thoko Didiza uthi lide elo xesha lingatsalwa de kube sekupheleni kaApril. Le komiti iyawuva umthwalo wobungqina ububekwe phambi kwale komiti kwaye ngoku ifuna ixesha elongezelelekileyo. This is how it is envisaged. However, members, I would like to urge that we do consider amending the proposed timeframes to account for the upcoming recess and then also the budget and annual board hearings. Le komiti iphinde yasichitha isicelo selinye ingqina uSarah Jane Trent sokuba ubungqina bakhe bucinywe. She says, Deputy Chairperson, that she was diagnosed with post-traumatic stress disorder as early as 2017. And on the day in question, she was so overwhelmed such that she suffered a secondary trauma. We can't now be striking evidence off the record. In any event, I don't believe that the committee has the power to do that. So
if they want that end result, then the only option would be to take us on review. Amagqwetha acebisa le komiti aphinde athi isicelo selinye ingqina uVusimuzi Kate Matlala sokuba imiyalezo yakhe kaNomyayi ingahoywa sichithwe. Kwiindaba ze-SABC Ndingubulelani Philip eParlamente. Owayesakuba ngumlawuli wezotshutshiso Advocate Menzi Simelane uvakalise ngoneliseki kukuvela kwakhe phambi kwesithebe sophando ngokungatshutshiswa kwamatyala engumvuka we-TRC ngenxa yokubizwa kwesi sithebe njengochaphazelekayo. Ukuba ingaba kwakukho ukungenelela kwabezopolitiko kusenina ekubeni engatshutshiswa amatyala ngumvuka we-TRC kuquka nokulityaziswa ngabomu. Engenantsimi yankosi wayengumlawuli wezotshutshiso Advocate Menzi Simelane uthe it offends me deeply, and it will likely result in that, which is the chilling effect of it. One won't be able or may not be able to deal with some of the things in the manner I would have originally wanted to deal with it, because it just demonstrates to me that there is a lot of lack of information just generally about how government works, about how government worked, even those who worked within government. U-Advocate Simelane ukwacacise ngendlela wazibona sechaphazeleka ngayo kumba ka-Advocate Anton Ackerman owayeyinhloko yecandelo lezimangalo ngaphakathi kwi-NPA. Uthe kwakukho uluvo lokuba u-Advocate Ackerman ujolisa kwiinkokeli zomzabalazo ngaphezu kwabo babexhasa urhulumente wamadlagusha. The debate as well was that the people of the system they were describing were now we're working with them, we're all in the same system. So those who were in special branch were still there in the police. Those who were in the former intelligence services, in NIS, they were there now in NIA and foreign service. Same with defense, military intelligence. So these guys were saying, I'm dealing with people who basically barely a few years ago, they were on this side of the fence and others were on this side of the fence, and they're now all in one room. Ugqibile u-Advocate Simelane ukunika ubungqina bakhe ukanti esi sithebe siza kuqhuba ngomso. Kwezemidlalo iKaizer Chiefs iphehlelele iqela labasetyhini okokuqala ngqa ezimbalini. Lo msitho ububanjelwe Davidton, umlawuli wezentengiso kumakhosi uJessica Mutaung uthi elinyathelo lambelana nokwenzekayo kwibhola ekhatywayo kwihlabathi jikelele. Ikwakukuzibophelela kuhlumo lwamabhinqa kwibhola ekhatywayo kweli. Ukuphehlelelwa kweqela lokuqala labasetyhini leKaizer Chiefs kukyondelelana komsebenzi waqala kwiminyaka engaphaya kwemibini edlulileyo wokuxhonxa italente. Lo msitho obuzinyaswe sisigqeba solawulo kwanamaqala eqela ababesakuba ngabaqeqeshi bebanyana uSimphiwe Dludlu noJoseph Mkhonza. Iqela libadlali bayi-24 yingxube evange yamava nabasejongo. So this is not just for us about participating in a league. This is about strengthening the structures of South African football, contributing to its professionalism, and aligning with the global direction that football is taking. So let's be clear, this is not a symbolic step. It is a deliberate and a strategic investment. Iqela lizawuqeqeshwa ngobesakuba ngusekela mqeqeshi we-JVW FC uNathi Mabhena. Mabhena uyalangazelela kambe elithuba. It's a great privilege to be part of this institution. It's a big brand, and I'm proud to be leading this first ladies team. It's a historic moment, and obviously in my world, it's a dream come true. Never in my entire life did I think or dream that I'd be here. Iqela labasetyhini lamakhosi lizawukhuphisana kwinqwanqwa lesibini leSasol Women's League kule sizini izayo. Ngokutsho kweqela eli iza kuba lithuba elihle lokuba abadlali bahlume de bafikelele kwinqanaba lompondo zihlanjiwe leHollywoodBets Super League. Umlawuli wokhetho nokuqeshwa kwabasebenzi kwiqela leKaizer Chiefs uThembela Maliwa uthi imidlalo yasemaphandleni ibalulekile ekukhuthazeni ubumbano loluntu. Thembela ugaye abadlali abathathu abaselula ngethuba kuqhutywa itumente yezemidlalo yeHoboy Foundation kuTsolo eMpuma Koloni. Imimoya iphezulu kwabadlali bebhola ekhatywayo bavuma ingoma kubethwa amagubu ukumelana nemeko. Mane amaqela azokhuphisana apha
eliphume phambili lizofumana ibhaso. Bathathu abadlali abazochongwa kuba babonise isakhono sabo ekudlaleni ibhola. Ndandiyithathe kancinci le nto kandiyenzayo kuqala. Ndandiyiqale nje ngebhola. Bavela abantu banonoyongeza ireyisi. Nawo asizutshintsha. Izaba leli langa liyi-1 apho siyazi into bangaba nawo si-sports day. Bathathu ke abadlali abachongiweyo apha uba bayodlala ngaphantsi kwephiko le-Kaizer Chiefs, uMasonele Thungatha, uKhanya Thungatha kunye noSivile Nomlala. Bona ke bachongiwe. This is very important, especially for the rural areas. Ukhuphiswano bekwakho neembaleki nazo sibonisa isakhono sazo. Zimbi ke ziphumelele zagqwesa. Hayi noko ibingenzimanga kakhulu benditreyinile. Nasengqeleni bendibalekile pha ndangunumber 2 village Katakuza. Ngenezi 2 hours 15 minutes. Kulela betnana ngale race bekukuhle i-water stations yonke into i-right apha endleleni. Asinayo inceda ke ingxaki ndiphethwe i-cramp kwa-12. Oko ndiqhwalela kodwa yaqomba ndizawuzongena ngendiyiphoxishitas. Osomashishini bafumane ithuba lokuthengisa. Lo mbutho wesisa uthi ufuna ukubona kuphuhla ezoqoqosho kukwaphuhla nezemidlalo. Inkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC kuTsolo. Kamnandi mawethu. Mawahlangana baFiliphu Milanga basemba vumani ndinonkanyezi nirhabulise qikelelo lwemozulu ngokuhlanje xa sijonga ke imvula nomoya ngokuhla kuyapholeka mbukela into yokubana ngamathuba amahle emvula esingathi siwalindeleka lokhu pha kwindawo ezikumantla koPolokwane napha koMahikeng koPitoli kananjalo ke mbukeli sirholele ngamafu pha kwindaba eziqananazileyo kokuphumleni kananjalo ke mbukeli pha kwindawo ezikumazantsi koMntla Koloni ngomso mbukeli kuyapholeka into yokubana ngenjixuku xa sawuthi silindele izibhaqu zenkungu pha kwindawo ezikoMpuma Koloni siqhinela ke mbukeli siqonda ngqo koGqeberha napha kwindawo ezikommangalisweni into ethi ke ubangaba uyaqhuba qiniseka into yokubana uqhuba ngononophelo liqhubeke ke mbukeli lithi rholele ngamafu kwindawo ezininzi koPolokwane koPitoli napha koMahikeng. uSouth African Weather Service khuphe isilumkiso ngokuhlwa oba singalindela indudumo ezimandla pha kwindawo ezikoPolokwane napha koPitoli kanti ke mbukeli xa sisihlambela mgama sawujonga amaqondo obushushu aphantsi ngokuhlwa pha kwindawo ezikoMusina nguye u19 degrees kananjalo ke koliphalale noPhalaborwa babane ngamanqaku kombombela nakoPolokwane ngo15 degrees eMelbe ngu13 phole ke pha koMngungundlovu pha koRichards Bay bengamashumi 22 kanti ke mbukeli pha koThekwini ekomazweni ekhona ngu23 phole nakhona ke mbukeli pha koSojeni Semthatha ngaye kaloku u16 degrees kwamani bengu14 konxiba ibe ngu15 khona Makhanda ngu19 degrees pha koGompo ngu22 liphole ke mbukeli napha kwindawo eziko DR ngaye u19 degrees xa sityhila ke mbukeli sijonga amaqondo bushushu eDR thathise ke ngo30 degrees litshise kanobom Gqatso Bhobhoyi pha koMntla Koloni ngo34 degrees kanti ke mbukeli pha koMthatha ibe ngu33 eKomani ibe ngamashumi 31 ndithi masiqhume ingqayo emaxhekweni. Khosi.